Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa ka fo siney kaŋ go ga hangan iri se BBC Zarma TV. Masha Allah, hunkuna laabaaro kaŋ iri kande araŋ se manti kala bi attaque kaŋ te noodin Mali. Yaadin no Mali borey, Mali armey, i go ga farhã, maana jirbey tooyaŋ ka sohõ i go ga zaama ize futey boŋ. Bi attaque ra i wi jadisi 31. Yaadin no i ta i ga mooto hinza, i n'i wane mooto hinza ton. Yaadin no i ta i ga poporo yaŋ kaŋ sinda me. Yaadin no i ta i ga malfa yaŋ da maana bombu yaŋ kaŋ i du ga ta i ga. Parce que jirbey tooyaŋ ka sohõ, jadisey i go ga Mali attaque gumo. Iri ga hin ga ne araŋ se haniizo ra, a to soso taacanta ne bi kaŋ i go ga attaque te noodin Mali ra. Yaadin no sorro hinzanta kaŋ bisa, iri ga fahamandi araŋ se kaŋ noodin armée boro hinka no bu. Wane bi wana kaŋ i na jadisi 31 wi. Iri ga hin ga fahamandi araŋ se kaŋ Mali soojey, ba hay kulu no mana lamba i ga, i ra ba afo, i mana maray, i mana bu. Yaadin no ɲa ka fo siney iri ga fahamandi araŋ se kaŋ hala araŋ ga iri wane laabaarey hangan ka ban day, araŋ ma gurjay, araŋ ma abonné, araŋ ma like, araŋ ma commenter, yaadin no araŋ ma partager. Parce que iri wane chaîne wo, iri mana créer kala cimi laabaarey, laabaari albarkantey, iri mana i fizagu afo-fo kande araŋ se, kaŋ ga naŋ iri da araŋ kulu ma faham haŋ kaŋ go ga te taray laabey ra, maana ka koy iri wane laabo kaŋ ga ti Niger. Laabaarey kaŋ go ga bisa i ra, ngey no iri ga samba araŋ se, kande araŋ se BBC Zarma TV.